En el corazón de un Japón ancestral, donde los susurros del viento danzaban con las hojas de bambú y los arroyos cantaban melodías eternas, existía un pequeño estanque. Sus aguas, de un verde esmeralda profundo, eran el hogar de criaturas místicas, entre ellas un joven kappa llamado Mizuki. Mizuki no era como los demás kappas. Su curiosidad se extendía más allá de los límites de su hogar acuático. Anhelaba conocer el mundo, no con la audacia de un guerrero, sino con la suave contemplación de un poeta. Una noche, bajo la mirada plateada de la luna llena, Mizuki sintió un llamado. No era un llamado ruidoso, sino un suave tirón en su corazón, como la corriente que arrastra una hoja caída. Era el río, el gran río sereno, que fluía más allá de su estanque, prometiendo un viaje de descubrimiento. Con un último adiós silencioso a las algas danzarinas y a los peces que dormitaban, Mizuki se deslizó fuera de su estanque, su caparazón pulido brillando bajo la luz lunar, y se dejó llevar por la corriente. El viaje comenzó con una lentitud reconfortante. El río, ancho y majestuoso, lo acunaba con un ritmo suave y constante. Mizuki se acostó de espaldas, su pequeña cabeza, con su característica cavidad llena de agua, apenas sobresaliendo de la superficie. Sus ojos, grandes y oscuros, se abrieron al vasto lienzo del cielo nocturno. Las estrellas, incontables diamantes esparcidos sobre un terciopelo índigo, parpadeaban con una luz antigua. Cada una parecía contar una historia silenciosa, una leyenda tejida en el tapiz del cosmos. Mizuki sintió una profunda paz al observar este espectáculo, una sensación de pertenencia a algo mucho más grande que su pequeño estanque. El aire de la noche era fresco y dulce, impregnado con el aroma de la tierra húmeda y las flores nocturnas. El suave murmullo del agua contra las orillas era una nana constante, arrullándolo en un estado de duermevela. A veces, una brisa suave acariciaba su piel, trayendo consigo el perfume de los pinos lejanos, un aroma que le recordaba la resiliencia y la calma de la naturaleza. A medida que el alba se acercaba, el cielo comenzó a transformarse. Los tonos oscuros de la noche dieron paso a un suave rubor rosado, luego a un naranja dorado y finalmente a un azul claro y etéreo. El sol, un disco radiante de luz, se asomó por el horizonte, pintando el río con destellos dorados. Mizuki observó cómo los reflejos del cielo se bailaban en la superficie del agua, creando un espejo líquido que duplicaba la belleza del amanecer. Las nubes, antes grises y sombrías, se tiñeron de colores pastel, como pinceladas de un artista divino. El día trajo consigo nuevos sonidos. El canto melodioso de los pájaros se elevaba desde las orillas, una sinfonía de trinos y gorjeos que llenaba el aire. Mizuki escuchaba atentamente, distinguiendo las diferentes melodías, cada una expresión de alegría y vida. Las cigarras, con su zumbido constante, creaban un telón de fondo rítmico, un recordatorio de la vitalidad del verano. El río lo llevaba a través de paisajes cambiantes. A veces pasaba por densos bosques de bambú, donde las cañas altas se mecían con gracia, susurrando secretos al viento. La luz del sol se filtraba a través de las hojas, creando un patrón de luces y sombras danzantes en el agua. Mizuki se sentía como si estuviera navegando a través de un sueño, un mundo de belleza efímera y tranquilidad inquebrantable. En otras ocasiones, el río se abría a amplios campos de arroz, de un verde vibrante que se extendía hasta donde alcanzaba la vista. Los tallos, jóvenes y tiernos, se movían suavemente con la brisa, creando ondas que se propagaban por el paisaje. Mizuki observaba a los granjeros, figuras diminutas en la distancia.
trabajando con una quietud y una dedicación que le transmitían una sensación de armonía con la tierra. A medida que avanzaba el día, el sol se elevaba en el cielo, su calor reconfortante envolviendo a Mizuki. Se sentía ligero y flotante, como una hoja a la deriva. No había prisa, no había destino fijo, solo el suave fluir del río y la infinita belleza del mundo que lo rodeaba. A veces, cerraba los ojos y se dejaba llevar por la corriente, sintiendo el suave vaivén del agua, el calor del sol en su piel y el sonido distante de la vida en las orillas. En estos momentos se sentía completamente uno con el río, una parte de su eterno viaje. Cuando el sol comenzó su descenso, el cielo volvió a transformarse. Los colores cálidos del atardecer pintaron el horizonte con tonos de naranja, púrpura y oro. Las sombras se alargaron, envolviendo el paisaje en un abrazo suave y tranquilo. Mizuki observó cómo el sol se hundía lentamente, como una lámpara que se apaga, dejando tras de sí un resplandor persistente. La noche trajo consigo una nueva atmósfera. El aire se volvió más fresco y el silencio se profundizó, roto solo por el suave chapoteo del agua y el ocasional croar de una rana. La luna, ahora más alta en el cielo, proyectaba un camino plateado sobre el río, invitando a Mizuki a seguir su luz. Los reflejos lunares danzaban en la superficie, creando un espectáculo hipnótico de luz y sombra. Mizuki se encontró con otras criaturas del río. Una vez, una carpa dorada, grande y majestuosa, nadó junto a él por un rato, sus escamas brillando como monedas antiguas bajo la luz de la luna. No intercambiaron palabras, solo una silenciosa compañía, una comprensión mutua de la paz del río. En otra ocasión, una libélula, con sus alas iridiscentes, se posó suavemente en su caparazón por un breve instante, antes de volar hacia la oscuridad, dejando tras de sí una estela de magia. El tiempo parecía desvanecerse en el río. Los días se convertían en noches y las noches en días, en un ciclo interminable de belleza y tranquilidad. Mizuki no llevaba la cuenta de las horas ni de los kilómetros. Su único reloj era el sol y la luna, y su único mapa era la corriente del río. Una tarde, mientras el sol se ponía, Mizuki notó un cambio en el río. La corriente se volvió más lenta y las orillas se hicieron más anchas, formando una vasta extensión de agua. Era un lago sereno y tranquilo, donde el río parecía encontrar su descanso. En el centro del lago, una pequeña isla cubierta de árboles de cerezo se alzaba, sus ramas desnudas en esta época del año, pero prometiendo una explosión de color en primavera. Mizuki se dejó llevar hacia la orilla de la isla. El agua aquí era tan clara que podía ver el lecho del lago, cubierto de guijarros lisos y algas danzarinas. Se deslizó suavemente fuera del agua, sintiendo la tierra firme bajo sus pies por primera vez en mucho tiempo. El aire en la isla era aún más tranquilo que en el río, un silencio profundo y envolvente que invitaba a la introspección. Caminó lentamente por la orilla, sus pequeños pasos apenas perturbando el musgo suave. Los árboles de cerezo, aunque sin flores, tenían una belleza propia, sus ramas entrelazadas como brazos en un abrazo silencioso. Mizuki se sentó bajo uno de ellos, apoyando su espalda en el tronco rugoso. Miró hacia el lago, donde el reflejo de la luna se extendía como un camino de plata. En ese momento, una sensación de profunda calma lo invadió. Había viajado lejos de su estanque natal, había visto el mundo pasar desde la superficie tranquila del agua, había descubierto la belleza de los reflejos celestiales y la calma de la naturaleza. Pero lo más importante, había descubierto algo dentro de sí mismo, una paz que iba más allá de la quietud del río,
una serenidad que residía en su propio corazón. No había necesidad de buscar más allá. El viaje no había sido una búsqueda de un destino, sino un descubrimiento del viaje mismo. Cada momento, cada imagen, cada sonido había sido una parte de su despertar. El río lo había guiado, no hacia un lugar específico, sino hacia una comprensión más profunda de la existencia. Mizuki se quedó allí, bajo el árbol de cerezo, observando la luna y las estrellas. El suave arrullo del lago era su canción de cuna, y el fresco aire de la noche, su manta. Sintió que el sueño lo envolvía, un sueño tan profundo y tranquilo como las aguas del lago. En sus sueños, el río seguía fluyendo, pero ahora era un río dentro de él, un río de paz y serenidad que lo acompañaría para siempre. A la mañana siguiente, cuando el sol se asomó por el horizonte, Mizuki se despertó con una sensación de renovación. El lago lo invitaba a quedarse, a convertirse en parte de su quietud, y así, el pequeño Kappa decidió hacer de esta isla su nuevo hogar. No era el fin de su viaje, sino el comienzo de una nueva fase, una vida de contemplación y armonía con la naturaleza. Desde entonces, Mizuki el Kappa se convirtió en el guardián silencioso del lago sereno. A veces, los viajeros que pasaban por las orillas del lago contaban historias de haber visto una pequeña figura verde deslizándose suavemente por el agua, o sentada tranquilamente bajo un árbol de cerezo observando las estrellas. Algunos decían que su presencia traía una sensación de paz a cualquiera que se acercara al lago. Y así, el viaje del Kappa continuó, no a través de las corrientes de un río, sino a través de la quietud de un lago, un recordatorio eterno de que la verdadera aventura no siempre se encuentra en la búsqueda de lo nuevo, sino en la profunda apreciación de la calma y la belleza que nos rodea. El lago sereno, con Mizuki como su guardián, se convirtió en un santuario de paz, un lugar donde los sueños se tejían con los susurros del viento y la luna, y donde el tiempo se detenía para permitir que el alma encontrara su propio ritmo sereno.